Hi, I'm Dr. Mattia Negrello. I'm an astrophysicist and I'm a senior lecturer working at the School of Physics and Astronomy of the Cardiff University. My research activity is focused on understanding how galaxies formed and evolved. And in order to do that, I study processes that are hidden from us, either because they emit very little visible light or they do not emit visible light at all. And the way in which we can unveil these processes is by looking at the universe in the infrared part of the electromagnetic spectrum. So, this short talk is about the hidden universe and how this can be unveiled through infrared observations. And I do hope that by the end of this talk, you will be convinced about how important it is to explore and investigate the universe in the infrared. So, let's start first of all by saying a few words about the visible light. Visible light is the light our eyes are sensitive to, and it is an electromagnetic wave. Now in here we are not entering the detail of the nature of light, so we can scrap the electromagnetic term in here and just focus on the wave. Wave is a concept we are all familiar with, and in here you can see a schematic representation of a wave. A wave is characterized by a number that we call the wavelength, which is the separation between the two consecutive crests of the wave. okay So our eyes are sensitive to electromagnetic waves with wavelength in a well-defined range that goes from about 0.38 micron up to about 0.74 micron, where a micron is 1 millionth of a meter, okay? And the colors are a consequence of the way in which our eyes um, react to uh, electromagnetic waves of different wavelengths. However, there is nothing preventing electromagnetic waves from having either longer or shorter wavelength than uh, these two values that I'm quoting in here uh, which uh, defines the visible light and in fact we have uh, the whole electromagnetic spectrum with the form of electromagnetic waves our eyes are not sensitive with uh, and sensitive to but they do exist out there so we have uh, Gamma rays, X-ray, UV rays, these are examples of electromagnetic waves with wavelengths that are shorter than the one our eyes are sensitive to. Okay, and therefore they are also more energetic because the energy transported by light, by radiation, depends on the wavelength. On the other hand, at longer wavelength we have infrared light, we have microwaves, we have radio waves. Okay? and uh, the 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 part of the electromagnetic spectrum I'm going to focus on uh, in this talk is the infrared. So what kind of wavelength are we talking about uh, when we talk about infrared uh, uh, light? Uh, so in here in the bottom of this slide you can see an axis with values of wavelength uh, and are uh, uh, showing values from 0.1 up to 1000 micron. 1000 microns uh, corresponds to 1 millimeter. The rainbow represents uh, the, the region of the visible part of the spectrum. On the left hand side of that, uh, at shorter wavelength, you have the UV. On the, long, on the right hand side, so at longer wavelengths, you have the infrared part of the spectrum. And this starts from the red part of the visible spectrum, so from around 0.74 micron up to 1000 microns, so 1 millimeter. And in fact, infrared means above the red. so above the red part of the visible spectrum and you can see from here that the infrared part of the spectrum covers three orders of magnitude so it's much much wider than the visible part of the spectrum and that's the reason why from a very practical point of view we astronomers use to set to uh, divide the infrared spectrum into three parts uh, the near the mid and the far uh, although there is a standard uh, uh, convention about uh, uh, the exact value of the wavelength for the boundaries of these three regions but uh, roughly speaking the near infrared extends from the red part of the visible spectrum up to few microns. from few microns to few tens of microns you have the mid infrared and above a uh, few tens of microns up to one millimeter you have the far infrared okay so what's the origin of Infrared uh, uh, radiation in the universe of infrared electromagnetic waves. Well, infrared light uh, is associated uh, to thermal emission. All bodies in the universe, uh, because they have a temperature, they do emit uh, thermal radiation. And this thermal radiation, this energy radiated by an object at a given temperature, is described by a famous function in physics, which is the Planck function, here represented by the grey shaded region. Okay. This Planck function is characterized by having uh, a prominent peak, uh, and the position of this peak depends uh, on the temperature of the body. Okay? In this specific case, uh, I'm showing you the Planck function for a body at the temperature of 37 uh, degrees Celsius. Why did I choose this? Or 310 uh, Kelvin. Why did I choose this temperature? Simply because it's the typical temperature of a human body. Okay and so you can see from here that our thermal emission peaks in the mid infrared part of the spectrum well away from the visible light. And in fact if I take a picture of myself in visible light with an iPhone, okay? You can see myself because I'm reflecting light, but I'm not shining bright through my thermal emission because we can't see it in the visible. But if I take the same picture with an infrared camera, now you can see that I, I am indeed shining bright because the infrared camera picks up this thermal emission. Okay. Now the position of the peak depends on the temperature. What happens if I take consider an object that has a temperature of five thousand and five hundred degrees Celsius, which corresponds to the temperature of the surface of the sun? You can see in here that the position of the peaks. Of the peak of the planck function moves uh, towards shorter wavelengths and uh, uh, it enters the visible part of the spectrum okay in fact the light we see from the sun is thermal emission from its surface and it is believed that the reason why we are sensitive to that particular range of uh, wavelength is because we adapted to the, the emission from our sun our eyes adapted to that

e a, a, a red dwarf, so a, a, a colder star than the Sun, and if these aliens had eyes as we have, they would probably be sensitive to the near-infrared part of the spectrum, so they would have a completely different view of the universe compared to ours. What happens instead if I consider a much colder object, for example an object with a temperature of just a few tenths of Kelvin, so just few tenths of degrees above the absolute zero, so here in terms of Degrees Celsius, we are talking about minus 243 Celsius. Okay, well in this case uh, the Planck function moves uh, on the other side of the infra-spectrum in the far infrared. Okay, so in the infrared uh, we can see thermal emission from the coldest object in the universe uh, with just a few tens of degrees above the absolute zero, up to a few uh, thousand of degrees. Uh, okay which corresponds uh, to the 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 coldest stars, so uh, coldest and most abundant stars in the universe but why is it important to actually study these uh, kind of thermal emission in the universe why, in fact uh, uh, the infrared a uh, part of the spectrum is really a big deal in uh, in astronomy as you will see by the end of this talk Well, to explain you the importance of studying the universe in the infrared, I'm using this example that I very often use in public talks because I think is a very, very effective example. So what you're looking at in here is an image of the night sky towards a famous constellation, invisible light, of course, towards a famous constellation, which is a constellation that in the north hemisphere dominates the winter sky. And this is the constellation of Orion.

well known feature which is the Orion Nebula It's something you can actually spot with your naked eye naked eye if you are looking at the sky with basically zero light pollution uh, okay and good weather of course and here is uh, a very stunning uh, picture of the Orion Nebula from the Hubble Space Telescope telescope still in the in the optical right And essentially, this nebula is a star-forming region. It's a region where stars are forming. Some stars have already formed, and you can see them in the center here. Let me see if I can use a pointer to highlight them there. So, in the center here, you have the very hot young stars that are heating up the surrounding. They are also blowing away the gas from which, from the cloud that originates these these stars. and uh, through their intense radiation they are creating this cavity and exciting all the gas around it and the different colors correspond to different gases being excited okay now i told you at the start of this talk that uh, i'm interested in understanding the formation and evolution of galaxies so the build up of galaxies because galaxies are made of stars at least the visible component of it Understanding how they formed means that you need, first of all, to be able to measure the star formation activity in galaxies and trace it through time. Okay. And so it's very important to get the amount of star formation going in galaxies, uh, to get all of it. Okay. Now let's go back to this example.

in this region, where the Orion nebula is, and that's it. Uh, nothing else going on, okay? So I measure the star formation activity and then I compare it with model prediction, uh, and I draw my conclusion about how the, the galaxies uh, are built up. But look at what happened when uh, we observed the same region of the sky in the infrared. Uh? So this is an infrared image in the far infrared. far infrared image of the same region of the sky and this is side by side. And you have a completely different picture, okay? So in the visible invisible light the only activity is concentrated where the, the Orion nebula is. But in the far infrared, you can see that there is activity going on throughout the, the, the constellation of Orion. And the Orion nebula is just the tip of the iceberg. So, what is going on in here? Well, what this picture is telling us is that there is much more star formation activity going on than what is sampled by visible light. But this star formation activity is hidden from us because it doesn't emit visible light. And why is that? is because uh, these star formation activity is, uh, is obscured by dust by cosmic dust okay so cosmic dust is something you can, whose existence you can appreciate uh, if you look uh, at the sky during uh uh, uh, uh with uh, very low light pollution during good weather and uh, you can spot this is a stripe uh, of low luminosity uh, running across the feature uh, Running across the, the sky, and this is the silhouette of our own galaxy, the Milky Way, which is a disk. We live inside this disk, and we are looking at this disk edge on. Okay. But along this, uh, this stripe, you can see all these dark patches. Okay. And these dark patches, uh, this is just a zoom another beautiful image from ESO, um, these dark patches represent a cosmic dust. And let me make clear in here that uh, this has nothing to do with the dirt that we have at home, okay The dirt we have at home is made up of hair, residual of skin, food, uh, and all the little creatures feeding on that. Uh, nothing to do with that. Uh, cosmic dust is more like fine sand, uh, okay and made of uh, silicate and graphite. And what this dust does is uh, to absorb the UV optical radiation from the stars, uh, it gets heated up, uh, And re-emit it uh, as a thermal uh, radiation in the infrared, more precisely in the far infrared. Uh, okay? And that's the reason why in the optical uh, all this region where the dust is appear uh, obscured, uh, dark. But if we observe the same region uh, of the sky, in this case at 60 micron, you can see that the stuff that was dark before the dust now shines bright because we are picking up the thermal emission from the dust that is heated up by stars uh, that are hidden. Uh, Inside the dust. Okay, this is similar to the picture I show you before of myself, where in the infrared with a the thermal camera I was shining bright. Okay. So why is it important to uh, so if we go back to the the the, the example I show you before of the Orion Nebula, what we can conclude here from the infrared image is that there is a lot of star formation going on that is obscured by dust. And so if we really want to get a, a, a full picture of what is going on in this region of our galaxy I definitely need uh, this infrared observation otherwise uh, my estimate of the star formation activity would be significantly underestimated and that would be an issue when I go and compare with the prediction for models okay So is this uh, a special case uh, this one uh, I've just shown you I mean uh, maybe it's just this region of our galaxy in the whole universe that has a significant dust obscuration dust obscure star formation activity well this is not uh, a special case it is actually quite common in the universe and i want in fact to conclude this talk by showing you the result from the collection of data that have been collected over decades okay by building an instrument capable of exploring the universe at different wavelengths what you can see in here is again the infrared spectrum and Instead of showing you uh, Planck function, I'm showing you the energy emitted uh, per unit volume in the universe by all the galaxies in the universe throughout the history of the universe. Okay, so people uh, over decades they have been building instruments to measure uh, uh, in a representative volume of the universe uh, the energy at different wavelengths of all the galaxies. You sum this energy at each wavelength, you divide it by the volume, and you get this uh, um, gray. Shaded uh, curves. And as you can see from here, uh, most of this emission is not in the optical. Uh, okay, only a fraction of it uh, is it, it comes uh, to us as uh, visible light. Most of it uh, is in the infrared. And there are two prominent peaks in here. Uh, one in the near infrared, uh, let me highlight it. Uh, one in the near infrared, which is this one, uh, okay. and one in the far infrared, which is this one. The one in the near infrared, if you remember what I showed you before about the Planck function of relatively cold stars, cold star, colder than the sun, okay which are the most abundant stars out there in the universe, they do emit in the near infrared. They have the peak of their emission. And in fact, it turns out that this peak is nothing more than emission from relatively cold and abundant stars in the universe. What about the other peak? Well, this is the peak associated with the dust, the cosmic dust, the dust in the universe. And so, this prominent peak is telling us that there is a lot of dust out there in the universe that is obscuring stars and in particular star formation activity and in fact what we have learned from data like this is that most of the star formation activity in the universe actually happened in very dusty environments okay so if you really want to understand in particular the build up of galaxies you definitely need to explore and study the universe in the infrared Otherwise, if you had to rely just on visible light, it would be like trying to work out the, the picture in a jigsaw puzzle by being, being given just like 20 or 30 percent of the pieces of the puzzle. It would be very, very challenging. So, if you really wanted to have a comprehensive, full picture of what is going on, you needed to complement the study in the visible light, the visible part of the spectrum, with the infrared, the, the data from the infrared part of the spectrum. So I do hope I've convinced you about the importance of studying the universe in the infrared. Should you have any question, please feel free to send me to get in contact and send me an email. You can find my email address down here.